Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na, tini khe chung keha YouTube handle hingmo ni kau no tui ye se salai na. Bo YouTube handle hingmo le tma phi, akhe YouTube handle no le brekhe use kha nai abo joto suh rao no. Khe lai thanngnai video rao wo gbangma aini subscriber rao ada comments khenai rao tong ou, YouTube handle ni kau no tui ye sa khnari gra di hing ye. Khe abo ni baoh panda wo tini bo video wo ang nrao no paha sapai ye khnari nai YouTube handle le tma phi, akhe abo rao no le brekhe use kha nai abo joto suh process rao no. Khe bo YouTube handle hingmo khe, bo khe je YouTube channel nang rao ni baoh panda wo se, je YouTube channel tui ye tongnai ba channel khusa ye toinai rao ni baoh panda wo khe se samung nangmo ong nai. Himba je YouTube channel kroi, YouTube channel khusa ya kho khe ong tongnai rao ni baoh panda wo le bo ma le samung nang ya, nrao sini pho no nang ya. Himba arphuh nrao aboisa wo ang pho keha channel khusa nai hing ye nrao uaingsouh ye tongmai ha sing khe nrao bo video no nai ye toingmai ou, nai ye nrao advance information nrao lasao ye toingmai ou. Khe bo ma topics no tui ye nrao gbangma brouh se sipai nang tang ye ma choung ou, himba arphuh baohha brouh le si ya kho khe ye pho no ongphi tongmai ou. Khe abo ni baoh panda wo tini ang nrao no bo video wo sa ye khnari nai YouTube handle tma, akhe abo rao no brekhe use kha nai abo joto suh process rao no. Khe abo ni baoh panda wo nrao video no raisamo nching kathaoh ya jora nai tong di, khe tre channel no bo subscribe khe kho ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bo dei samung cho video rao nrao buskang pho nuhsao phi mai nai ni baoh panda wo. Khe phai di taoh chung salai naigra na YouTube handle le tma, akhe abo rao no brekhe use kha nai abo joto suh rao no. Khe YouTube handle hingmo khe, bo khe keha chini unique ID se, bo khe keha chini ID hing ye chung samai ou. YouTube channel le chung khusa ou, himba arphuh chung YouTube channel mmung mungha thaoh ya ye chung mchu mi ha sing khe chung YouTube ID pho snam ye lamai ou. Abo ID bai, abo ID yo je chung mmung toingmo, abo mmung wo chung no YouTube wo search khe khe, being kláima khe ba public rao kláima khe chung no rutuh khui ye lamai nai, chini channel no rutuh khui ye lamai nai. Khe abo dei khe ye keha unique ID chung YouTube channel wo snam ye lamai ou. Taoh for example chung social media rao khusa sing khe, social media account chung khusa sing khe, Gmail account khusa khe Gmail ID hing salai ou, Facebook account khusa sing khe Facebook ID hing ye Facebook ID tong ou, akhe WhatsApp ni pho no keha account. Khe abo dei khe je jat chung khusa pho no Instagram hing di, YouTube channel hing di, je jat chung khusa pho no keha ID ong ye thanng ou. Khe abo ID no taoh wo keha YouTube ni keha update ta phaipaimo ni yakgu wo keha abo no channel mung ni khuiphi ye chung mchu mi ha sing khe abo no taoh wo chini keha channel ni unique ID chung snam ye lamai ou ba personal ID uang khe chung snam ye toingmai ou. Abo ID je chung snam ye lamo, abo no chung mchu mi ha sing khe chini permanent unique ID khe bo chung snam mai ou. Himba arphuh chung slái mchu mi ha sing khe abo no jepho pho no slái phi mai ou. Khe taoh ang nrao no live proof phnuh ye ri nai, brekhe ye abo ma unique ID chung snam ye la nai, abo joto suh rao no. Khe nrao no taoh ang mobile screen no tuinang thanng nai, nrao nai ye tong di. YouTube ni channel ID snam ye la nai ni baoh panda wo taoh chung poila wo chini YouTube apps ma khusa nai, nrao krungha pho thanng tong nai ya, nrao ni YouTube apps khusa di, nrao joha ni video naiphlai ye tongmo YouTube, abo ma apps khusa ri di, khe taoh ang bo YouTube apps khusa ri ha. Khe bo dei khe YouTube apps khusa pai khe, taoh chung jang bo sahka wo nrao nrao ni janja ni channel logo boro wo nrao select khe di, boro click khe ye. Hing khe nrao boro channel select khe la di, nrao buktima channel ni ID snam ye la nai abo ma. Khe taoh boro aini Phrung Kaham YouTube channel logo bo nrao nai nuh khna, khe boro click khe ha. Boro click khe pai khe chung tma ma khe nai, bo your channel hing tong ou. Khe bo your channel hingmo boro click khe ri di. Khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe chung jang nrao nai nuh khna bo sahka wo manage videos, hing khe jang bo laibi ye bo pencil symbol tong ou, pencil symbol bo boro click khe ri di, bo edit symbol wo. Khe boro click khe ri ha. Boro click khe pai khe, boro nrao paha nai nuh nai, boro nrao ni channel mmung, akhe nrao ni YouTube handle ba nrao ni YouTube ID, hing khe channel URL rao. Hing khe chung tma ma khe nai, chung chini YouTube handle ba chini channel ID slái nai baoh ye, chung bo nrao nai nuh tong khna, taoh boro aini thing yo automatic tong ou, @PhrungKaham8990, bo dei khe tong ou. Hing khe bo YouTube ching yo already automatic bo chung no ri yagmo se, khe nrao thing pho, nrao taoh pho bo YouTube channel handle slái le kho ong tong mi asing khe boro nrao thing pho automatic bo dei khe tongnai, nrao ni YouTube channel mmung, akhe laibi ye tre 123 ma mthai 8900123 abo dei khe, jepho no je maha so abo dei khe ri ye tong yag nai. Hing khe bo no chung, je chung mchumo dei khe bo no chung slái lamai ou, bekhe slái la nai hing khe nrao bo pencil symbol wo bo handle mo boro click khe ri di. Boro click khe pai khe nai di, taoh boro bo dei khe tong ou, hing khe bo no nrao soi slái la di, khe bo no click khe ha. Khe bo no ang delete khe nai. Khe bo no bo dei khe delete khe ha. Khe taoh boro ang aini channel mung soi ri nai, khe boro soi ri ha. Bo dei khe Phrung Kaham. Bo dei khe soi ri ha, sorry, bo dei khe. Khe boro bo dei khe soi ha. Khe nai di boro wo available tongmai ha sing khe, boro nrao nai nuh nai, this handle is available. Khe boro available kroi ha sing khe, bo ma mmung wo being skang ching lapaimo ha sing khe boro ang mai yag nai. Himba arphuh bo aini channel ni mmung wo keha pho taoh wo bo ma ID le kho, khe abo ni baoh panda boro aini thing yo available tong ou. Khe boro je nrao mchumo dei khe mmung soi lamai ou. Boro nrao ni channel mmung same same ongnai pho no nang ya, nrao ni channel mmung je abo dei khe toing ni pho no nang ya. Boro je nrao mchumo nrao choose khe lamai ou. Himba boro ang nrao no suggest khe nai, nrao nrao ni YouTube channel mmung brekhe tong, abo dei khe nrao ni ID pho snam di. Abo ong khe being nrao no ba nrao ni subscriber, viewers rao, audience rao nrao no rutuh ye lanai kláima ong nai. Khe bo dei khe ye ID chung snam ye la sing khe, bo ni samung chuhmo khe tma hing khe, bo je ID chung taoh wo snammo bo Phrung Kaham hing ye, @PhrungKaham hing ye soi ye search khe ya sing khe YouTube wo direct chini channel no maha se nuh nai, je channel bagra ni, abo bini channel no maha chouh se being nuh nai, tre being ni channel wo jesa khe ye bodei khe Phrung Kaham, Phrung Kaham ye video rao wo being mention khe ye ba soising ye title rao wo soising pho tong thou, arpho tre being ni video souhphai yag nai, direct nini channel wo thanng ye mai ye nai being. Khe abo dei khe ye samung chuhmo tong ou, nrao no ang live proof pho no khe phnuh nai, taoh bo channel ID snampai abo dei khe Phrung Kaham. Hing khe bodei snampai khe bo no save khe ri nai. Khe bodei khe save khe ri ha. Save khe pai khe nai di, taoh boro wo aini YouTube handle ong ha @PhrungKaham, bodei khe ong tha. Khe bodei khe save khe pai khe taoh khe bo no brekhe ye bo ni samung chuhmo rao le tma, taoh ang nrao no abo pho phnuh ye ri nai. Khe taoh chung bo no back khe thanng ra na. Khe bo no back khe thanng ha. Hing khe taoh wo boro, for example, taoh ang nrao no boro wo search khe phnuh nai live proof. Khe bo search option boro click khe ha. Khe time pho je ang ID select khemo, abo ma ID mung boro soi ye ang rutuh nai. Khe time pho rimo je @PhrungKaham. Khe boro ang soi ri nai Phrung Kaham hing ye. Khe bodei khe soi ye search khe ha sing khe, nai di @PhrungKaham hing soi ha. Soipai khe boro wo tre being ni channel wo thanng ya, direct boro wo je abo channel ni mmung ri yagmo, abo bini mmung thanng nai. Hing khe bodei khe ye chung chini channel no tre chini audience rao thing yo chung souhri ye rimai ou. Nai di boro wo @PhrungKaham hing soi ye, boro wo search khe ha sing khe je boro aini channel wo brekhe ye kma kma video tong, abo pah ha boro nrao show khe nai, boro tre being ni video nrao nai ye nuh yag nai. Khe bodei khe first wo je boro first, second, third bodei khe ye poila wo nrao je channel mmung bagra abo bini original video abo no nrao nai nuhmai nai. Khe bodei khe nrao pho keha unique ID snam ye la di, nrao ni channel ni ID. Abo dei khe nrao snam ye la sing khe nrao ni channel pho no viral ong naima ni chance pho no tongmai ou, akhe tre audience rao pho no gbang khe ye nrao ni channel no rutuhkhouh ye lamai nai.